Herðu, Breiðablik og Skallagrimur. Ég ætla að vera, það náttúrulega ekkert gaman að spána einum falli, en hérna, það verður einhver að falla og ég hef aldrei sé Breiðablik fyrir mér að spila körfubolta, þetta fótboltaklúbur. Ég hérna, Breiðablik að fara að falla því mér og ég held að Skallagrimsmenn fari með þeim. Þetta lið sem kom upp, þau fara bara bæði niður, því miður fyrir þau. Ég ætla að segja Breiðablik og Skallagrimur, nýlegaðir. Frábær spurning, ég held að verði Breiðablik á Neva og Haukar Hafnarfirði. Blikar falla og svo ég helvíti hræddur að Haukarnir falli líka, búin að missa þarna út Kára, Emil, Finn og í staðinn búin að sæna Hami Dikko sem gnúpverja reject og Adam Smára sem verið að vestra eitthvað. Þetta verður erfitt, mjög erfitt hjá Haukum sko. Ég var nú að reyna að vinna einhverja pizzaveislu á Twitter í gær, ég var nú að gera hvað liðið sett í fallsæti þar. Ég held að það haldi áfram að vera þannig að það sé erfitt að koma sem nýliðar og Skallagrimur og Breiðablik færi aftur niður.